Пӱӱл Хакасияда март айдаң пастап харлар хайалып, Хакасияның прай даа пулуңнарында чонға сидіксініс ағылған. Тайға-чазыдаң инген хар суу оградаларзар, ораларзар, тураларзар даа кірген. Андағ кирек Асхыс аймааның тӧрт аалында пол парған. Ол санда Асхыста тӧрт тура, Истте ӱс, Кызласта пір паза иң кӧп Камышта станцияда. Хыялдағы улусха ол сидік туста аймах полызығ пирілген. Техника киліп, суғны сығара тартхан. Амды ол сӧбірелерге ахчалығ полызығ пирілді. 340 муң салковай пістің Асхыс аймағынзар килген чонға, кем оларның подпойларында суғ полған, тураларында, оградаларында. Аннаңар прайзын пістің 22 тіпчебіс, андағ чурт, и кір парған туралар. Аннаңар піс 68 кізіге ахча тӧлебіс. Я, ниме, аннаңар постановление хоостыра пір кізіге 5 муң пирілче. Че пір семьяға, сӧбіреге, 25 муңнаң артых пирілбинче. Камышта станцияда вокзалның орамазындағы чуртағҷыларның оградаларында, тура тастыларында улуғ чулаттар ағын суғ чіли чайылғаннар. Сағам даа мында палғас читіре хуралах. Сандыковтар сӧбірезінің туразы иң не тың хыялан парған. Ну, суғ кірген. Тураларзар, ниме. Пістің ле туразар, полдың ӱстӱнзер. А пасха тураларда, ниме, подпольеға читірелер. Ну, иртен килгем, суғ турча. Ибзер алдыра, резиновый сапог чох, кір полбассың. Соседтерді попросила, ниме, меге болотники дали, кіргем. Оказывается, тураға толдыра. Спальня, залда, коридорда прай суғ турча. Ікі палалығ чиит сӧбіре пӱӱнгі кӱнге теере ораларын аймах оңдайларҷа хурудып, туған-чағыннарында чуртапчалар. Сағам ибзер айланар оңдай чоғыл. Азыранҷаң орында полға тӱзелген линолеумны алыбызарға киліскен. Ахчалығ полызығ пирілгені оларға уғаа тузалығ пол парған. Тӧртӧлең мында прописанные. И каждый кізіге пизер муң тӧленер. 20 муң в итоге алғабыс. Піс, ну, насос алыбалғабыс читі ікӱске. И ниме, артсағабыс, доски надо покупать, ниме, полы менять. Хар суунаң иреелен парған чуртағҷылар Хакасияның ӱлгӱлеріне аймах хабазығы ӱчӱн улуғ алғыстарын читірчелер. Пу сидік туста олар тастыхти халбин, турыстығ тобырып алдылар.